This mountain can't be moved. They say these chains will never break, but they don't know you like we do. There is power in your name. We've heard that there is no way through. We've heard the tide will never change. They haven't seen what you can do. There is power in your name. So much power in your name. Move the immovable, break the unbreakable. God, we believe. God, we believe for it. From the impossible, we'll see a miracle. God, we believe. Yes, God, we believe for it. Oh, yes, we do. We know that hope is never lost, no. For there is still an empty grave. God, we believe no matter what. There is power in your name. So much power. So much power in your name. So we declare, move the immovable, break the unbreakable. God, we believe. God, we believe for it. From the impossible, we'll see a miracle. God, we believe, yes, we do. God, we believe for it. We believe. We believe, yeah. You are the way when there seems to be no way. We trust in you, God, you'll have the final say. You are the way when there seems to be no way. We trust in you, God, you'll have the final say. You are the way. You are the way. When there seems to be no way, when how we trust. We trust in you, God, you'll have the final say. The final say. Move the immovable, break the unbreakable. God, we believe, yes. Oh, we believe for it. From the impossible, we'll see a miracle. God, we believe. God, we believe for it. Break the unbreakable. God, we believe. God, we believe for it. From the impossible, we'll see a miracle. God, we believe. God, we believe for it. Oh, we believe for it. We believe it for it. We believe it for it. There's nothing you can't do. There's nothing you can't do. 'Cause you said it, and I believe it. 'Cause you said that it is done. Oh, you said it, and I believe it. And you said that it is done. You said it, and I believe it. And you said that it is done. You said it. You said Sa yadra vinaka. Aleluya. Da vakavinavinaka ni soli tu vei keda na icegu ni bula. Rawa ni da cava mai kina na mataka ni siga nikua ena nona vale. Same 146, tikina e 2. Dou ia vei Jiova na vakavinavinaka. Mo vakavinavinaka vei Jiova na yaloqu. Niu sa bula tiko, kau na vakavinavinaka vei Jiova. Kau na sere vua na noqu Kalou ena gauna kece ga kau sa bula kina. Kerea meda tucake vata mada ga ena mataka nikua. Lama ni au ni vakavinavinaka kina sokalou ena mataka ni siga nidai. Dou ia vei Jiova na vakavinavinaka. Aleluya. Aleluya. Jiova na Kalou qaqa. Kalou ni se sega ni veisau. Oqori na neimami sere masu ki vei kemuni ena mataka edaidai. Keimami laveti kemuni. Vakaturagataki kemuni tiko ga ena mataka vinaka nikua. O io Turaga, vinaka vakalevu na draki vakalomalagi keimami lako curuma tiko ena mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na ivakarau ni yalo era lako tiko mai kina na luvemuni. Era namaki kemuni mai ena mataka nikua. Turaga, keimami masuta na lomalagi e tadola. Aleluya Turaga ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na ivakarau ni yalo, na ivakarau ni draki keimami lako curuma tiko. Keimami vakadinadinataka Turaga ni ko ni sa tiko vakaidina kei keimami ena mataka vinaka edaidai. Mo ni laveti, mo ni vakaturagataki, mo ni dokai, mo ni vakalagilagi duadua ga kina Turaga. Vinaka sara vakalevu Turaga na soqoni vinaka era sa yaco tiko mai kina na luvemuni. Lako mai era namaki kemuni Turaga. Ni vakarautaka na qele ni yalodra me na teivaki kina na rarama kei na dina ni nomuni vosa. Ena vunautaki vei keimami ena mataka nikua. Ni vakaruguata na loma ni vale vinaka oqo Turaga, na nomuni dra talei Turaga. Me lumuti kina na neimami dui bula yadudua. Keimami namaki kemuni tiko mai ena mataka vinaka edaidai. Keimami sa masulaka na gacagaca kece ni soqoni e vakayacori ena mataka vinaka nikua. Mai na ivakatekivu e loma, o ni na tinia vata tale ga kei keimami ena mataka edaidai. Keimami sa qai qarauna me vakalesui tu ga kina na lagilagi, rokovi, na cecere kei na dokai me nomuni duadua ga, Jisu na isoro kei vakabula. Emeni, emeni. Da taura tiko na noda idabedabe ena mataka vinaka nikua. Dua e dabe tiko e sema mawi, sema matau, e muri, e liu, lululu mada ga vei koya. Tukuna vua sa rui vinaka na Kalou. Emeni. Aleluya. Dua mada na noda vakasausau vua na Kalou ena mataka edaidai. Ni da veikidavaki tiko ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Koya duadua ga na yaca eda mai soqoni tiko kina ena mataka vinaka nikua. Sa gole raraba tiko yani na veikidavaki vei keda na lewe ni soqosoqo lotu, vei kemuni o ni tiko beka vakavulagi se qai matai ni gauna o ni curuma tiko mai na vale ni Kalou ena mataka edaidai, na World Harvest Centre. Ni sega ni tiko vakavulagi ena mataka nikua. Eda luve ni Kalou taucoko tiko. Da vakasausautaka mada na nodra bula o ira na noda vulagi era tiko rawa ena mataka nikua. Vinaka vakalevu ni o ni digitaka na World Harvest Centre me nomuni vanua ni sokalou ena mataka nikua. Na lewe ni soqosoqo lotu mai na zone naba 1 ki na 47, ka kina isoqosoqo lotu mai Tovata. Da vakasausautaka na Kalou ena vuku na kena qaravi tiko na itavi, vuku ni soqosoqo lotu sa kacivi keda kina na Kalou ena mataka nikua. Sega ni guilecavi ira era sarasara, era vakarorogo tiko mai, biau livaliva ni kakaburaki mai na World Harvest Centre. Da vakasausautaka mada na nodra bula ena mataka edaidai, na veiyasai vuravura cava era vakarorogo tiko mai kina. O ni sa kidavaki tiko ena yaca ni Gone Turaga Jisu Karisito ena mataka edaidai. Da vakasausautaka tale ga na nodra bula na matasere, na dauniqiriqiri. Kauti keda tiko na veigauna vinaka vakalomalagi ena mataka nikua. Eda vakavinavinakataka tiko na Kalou ena vuku ni nodra bula. Ni da veikidavaki tiko, eda na talaca tale tiko ga e dua na tacida ena mataka edaidai. Ke sa tiko beka o Sister Ateca Vosamalua Vunibaka mai na zone 16, a rawa ni o ni gole sobu mai. Mo ni mai masulaki tiko na nomuni golegole yani vakacakacaka ki na Yatu Kuka ena mataka nikua. Aleluya. Kerei me dodo tiko mai na ligada ena mataka edaidai. Da vakarau masulaki sister tiko ena mataka nikua. Sa itatau tiko ni soqosoqo lotu na itatau nei Tevita vua na luvena Apisalome. Nanuma na Kalou i tamamu. Vanua o gole yani kina, o na lai veiqaravi kina. Tu kina na bolebole, neimami masu na World Harvest Centre. Ni na lai vakayagataki iko na Kalou ena vanua o gole yani kina. Dodo mai na ligada, na masulaki tacida tiko na mataka nikua. Vinaka sara vakalevu na nomuni luvemuni sa duri e matamuni ena mataka edaidai. Keimami sa talai koya ena yacamuni Turaga ena mataka edaidai, ena vanua na lai veiqaravi yani kina. Vanua ni nona cakacaka, keimami sa masulaka na nona bula ki vei kemuni. Ni ko ni na teguva, ni lumuti koya, ni ubi koya tiko na nomuni dra. Ni yaco koya me dua me vakayagataki koya ki na nomuni cakacaka ena vanua vou ena lai veiqaravi yani kina. Ni salavata kei koya, ubi koya tiko na nomuni dra, vakalougatataki koya. Vakalesui tiko ga kina na lagilagi, na rokovi, na dokai me nomuni duadua ga, Jisu na isoro kei vakabula. Emeni. Sa kerei ke rawa ni biu cake tiko na itukutuku ni noda veiqaravi ena loma ni macawa meda vakananumi tu kina ena mataka nikua. Ni sa bula vinaka, na itukutuku me kacivaki me baleta na noda veiqaravi ena loma ni macawa oqo. Na siga Moniti eda sa veivakauqeti meda sema vata ena noda lolo vakaisoqosoqo lotu kei na noda masumasu vakamatavuvale ena 6 na kaloko ena yakavi. Ena Vukelulu ena 7 na kaloko ena yakavi na noda sotasota vakasel ena noda veiwase ni koro. Oqo me baleta tiko ga na noda tuberi vakayalo ena loma ni macawa. Ke dua na nomuni vakatataro me baleta e dua na cell fellowship, qai raici dua vei ira na italatala se qase veiliutaki ena veiwasewase. Eda sa kerei meda vakauta mai na noda online cell report ena veimacawa. Oqo ena veivuke ena kena dikevi tiko na noda tubu vakaisoqosoqo lotu. Lotulevu na sota ni Turaga ena nomuni dui mentor groups. Sa kerei mo ni qai veitaratara kei ira na nomuni dui mentor group coordinators. Vakaraubuka ena 6 na kaloko ena yakavi na nomuni sota na soqosoqo ni marama ena vakayacori tiko ena loma ni noda valenilotu. Vakarauwai ena 6 na kaloko na mataka na noda lotu ni vakayakavi ni Turaga ena qaravi tiko ena noda valenilotu. Wase ni koro ena veiqaravi tiko ena siga Vakarauwai mai oqo na zones 1, 2, 3, 4 kei na 5. Oqo e baleta tiko ga na noda vakavakarau ena lotu na Siga Tabu. E gauna vinaka meda mai teivaka kina na noda gauna ena kena vakarautaki na noda vale ni sokalou. Siga Tabu ena macawa mai oqo eda na lotu cokovata tiko kina ena veimama ni 9 ena mataka. Ka na vakayacori tale tiko ga kina na nodra vakacabori o ira na noda solisoli. Na lotu nodra na tabagone ena 5 na kaloko ena yakavi. Me noda vata na kalougata kei na qaqa ena macawa eda sa vakanamata yani kina oqo. Sota mada na Kalou ena vuku ni itukutuku sa da vakananumi tu kina ena vuku ni noda itavi ena loma ni macawa. Tokaruataki tale tiko na veisureti vei keda kece sara na turaga ena vuku ni noda sota ena siga Lotulevu. Ke o ni sega ni kila tiko na vanua ni na veisota kina, ni qai tarogi ira na nomuni coordinators era sa dui tiko oqori ena nomuni vei mentoring group. E vaka kina vei kemuni na marama ni sa vakananumi tale tiko ena vuku ni nomuni sota ena siga Vakaraubuka. Emeni. Aleluya. Tukuna vei koya e toka e yasamu, sa gauna ni soli. Emeni. Gauna vinaka, gauna eda mai vakalougatataka kina na Kalou ena vuku ni veika eda kauta tiko mai ena noda isolisoli. Via vakananumi keda ga, via vakauqeti keda tiko ga e dua na tikina lekaleka me noda ivaqa tiko se veivakauqeti tiko vei keda ni bera ni da taura tiko na noda isolisoli vinaka ena mataka nikua. Ena imatai ni kedra ivola na Tui, kena wase 17, dua na italanoa rogo levu, kedrau italanoa na veitinani, na marama ni Sarifaci kei na luvena. E rua ga na dina, eda kila levu na italanoa oqo. E rua ga na dina au nanuma meu vakananumi keda kina na mataka nikua. Dua ga na bula ni talairawarawa, kei na dua na bula ni vakabauta. Emeni. Ni o kauta tiko mai na nomu isolisoli na mataka nikua, e rua na dina oqo au vakabauta ni vakauqeti iko kina na Kalou. Sa i koya na bula ni talairawarawa. E rau vakayacora o rau na veitinani oqo. Lako mai na tamata ni Kalou, Ilaija, vakarauti rau me rau vakarautaka e dua na keki kei na wai me gunuva ka kania. Ena dela ni sega, ena dela ni dravudravua, ena dela ni rau sa voleka tu me rau kania na iotioti ni falawa e vo toka vei rau kei na waiwai, me rau kana oti ga, rau waraka na nodrau mate. E rau a qai talairawarawa. Emeni. Au vakabauta ni vuqa vei keda eda tiko oqo ena siga levu vinaka nikua, eda sa lala tiko beka na kovate mai vale. O dolava na fridge, sa sega ni dua na ka e tu kina. Ia o cakava e dua na vakatulewa ena mataka edaidai, ka o cakava e dua na cavuikalawa ena vuku ni talairawarawa ni veika eda soli kina vua na cakacaka ni Kalou. Namaka na nona veivakalougatataki na Kalou, vaka e a vakayacora vei rau na veitinani oqo. Kena ikarua na bula ni vakabauta, bula ga ni vakabauta. Sa sega tu vei rau na ka, sa vo ga e dua ga na ilukuluku falawa, rawa ni da tukuna ena mataka nikua, kei na dua na waiwai lailai. Ia rau vakabauta na veika e tukuna vei rau na tamata ni Kalou. Rau talairawarawa ka rau vakabauta ni na veivakalougatataki vei rau na Kalou. A cava qai yaco, eda kila taucoko na cava qai yaco. Sega vakadua ni maca na waiwai. Sega vakadua ni oti na falawa. Emeni. Na mataka nikua, ke o dabe tiko na mataka edaidai, sa yacova mai e dua na vanua, e dua na gauna o nanuma ni sa oti veivakalougatataki ni Kalou. Ia ni o cakava na cava ikalawa ni talairawarawa kei na vakabauta na mataka nikua, mo solia na veika e dodonu mo solia, na ikatini, na imadrali, na ka ni vakavinavinaka ena cakacaka ni Kalou, namaka na nomu tatamusuki ena vuabale, o iko kei na nomu matavuvale kei na nomu kawa, ena veigauna sa tu e matada. Au sureti iratou tiko na dau tauri soli me ra lako tiko mai na mataka edaidai. Au kila ni da taura vinaka, taura cake tiko na noda isolisoli vinaka na mataka nikua. Da vakanamata tiko na bula ni talairawarawa kei na bula ni vakabauta na mataka edaidai. Taura cake na nomu soli na mataka nikua, eda soli tiko, da masu tiko vua na Kalou ena mataka edaidai. Turaga, vinaka vakalevu. Keimami sa mai veivakauqeti tu ga ena rarama kei na dina ni nomuni vosa na mataka edaidai. Na bula ni vakabauta kei na bula ni talairawarawa. E rau vakaraitaka na veitinani, na marama ni Sarifaci, vua na nomuni tamata o Ilaija. Vinaka vakalevu ni rau a talairawarawa kina. Vinaka vakalevu ni rau a vakabauta kina na nomuni vosa ni yalayala ki vei rau. Ka rau a tamusuka na kena vata, na kena gauna. Ko ni sa veivakarautaki kina na nodrau bula. Vaka kina na nodra bula na luvemuni era dabe ena mataka edaidai. Era kauta mai na nodra isolisoli. Era soli ena bula ni talairawarawa kei na bula ni vakabauta, ni ko ni na veivakalougatataki kina, Turaga. Ni vakatawana na lololo ni kakana sa lala. Ni vakatawana na taga ni lavo sa lala, Turaga. Ni vakalougatataki ira na luvemuni. Vakalougatataka na isolisoli e soli me tokoni kina na nomuni cakacaka. Keimami sa qai vakalesuya tiko ga kina lagilagi, rokovi, dokai, na cecere me sa nomuni duadua ga, Jisu na isoro ka iVakabula. Emeni. Tauri tiko na noda isolisoli ena mataka nikua. Kerei iratou na matasere me laga tiko vei keda dua na sere mataka nikua. Da vakarautaka tale tu ga na yaloda ena vuku ni vosa ni Kalou ena wasei tiko vei keda. Vuki mada ga vei koya e dabe tiko e yasamu, kaya vua, ena vakasauri. Luke wase 24, na gauna rau taubale tiko mai kina rau na tisaipeli me rau gole tiko i Emeo. E vakasauri ga na nona veitalevi na Kalou. O rau a sega tu ni nanamaki. A rau a sega tu ni nanamaki, qai talevi rau vakasauri na Kalou. Kevaka mada ga o lako tu mai nikua o sega tu ni nanamaki mai, ka ga au via kaya vei iko, sere qo e sega ni digitaka vakaveitalia na Kalou. Ena vakasauri na nomu talevi. Ia dua tiko na kena ki ni nona veitalevi na Kalou kei na nona veisotavi na Kalou. Vola tiko o Tevita na Same 107 na tikina e 9, kaya tiko vaqo na iVola Tabu: Na Kalou sa dau vakamamautaki ira ga na yalo era sa gagadre. Ia rogoca oqo, e vakamamautaka ga na yalo ko e gadreva na ka vinaka. Kaya vei koya dabe tiko e yasamu, na ka vinaka. Ni da taroga na cava na ka vinaka, e dua na italanoa e tiko na Luke na wase 10. Ko Meri vata kei Marica. O Meri o koya e digitaka me lako mai, mai vakarorogo tiko vei Jisu, koya na ka vinaka, na ka dina. Ia o Ma, o koya e ogaoga toka ga mai vale ni kuro. Tarogi koya mada e dabe tiko e yasamu, o tiko ena yasana vei Meri se o tiko ena yasana vei Ma? Vakasausau mada vua na Kalou. Via vosa minimini o Marica, qai tukuna vua o Jisu, i Marica, koya na ka o vakarautaka tiko mai qori, koya na kakana qori, koya qori e vica ga na miniti sa lai mai sova tani tale. Ia o koya e digitaka tu o Meri qo, koya na ka vinaka, koya qo na ka dina. Ni cava na bula e ke, koya na kakana qo ena kauti keda ki na tawamudu vata kei na Kalou. Nodatou lesoni ena mataka nikua tiko ena Joni 1:1, tiki ni Vola Tabu rogo levu, ena ivakatekivu sa bula ko koya na Vosa. Rau sa tiko vata kei na Kalou ko koya na Vosa, a sa yaco me Kalou ko koya na Vosa. Karua ni tiki ni Vola Tabu na wase 14 ni Joni tiko ga, tikina e 26, e tiko kina na ka e dau cakava na Yalo Tabu. Kaya tiko vaqo o Jisu, o koya na lako mai, na imatai qo, o koya na mai vukei kemudou. Kena ikarua, o koya na mai vakatavulici kemudou. Na kena ikatolu, o koya ena qai mai vakananumi kemudou. Baleta o keda na tamata na noda taqe ni katokatoni, koya e ka somidi, e ka lailai, e vaka na nodra taqe ni katokatoni o ira na lilipute. Qai kaya vaqo o Jisu, kevaka au na sovara taucoko vei kemudou na ka oqo, e so na mona oqo ena kacabote. Ia o kemudou dou qai waraka ga na gauna sa lako mai kina na Yalo Tabu ni Kalou. Au via vakaulutaga tiko ena mataka vinaka nikua, na vosa ni Kalou kei na cakacaka ni Yalo Tabu. Na vosa ni Kalou kei na cakacaka ni Yalo Tabu. E so na veitiki ni Vola Tabu oqo sa da dau rogoca vakavuqa. Ena veivuke vakalevu, au sa vakabauta ni dua tani na itagede ni veilumuti e lumuta kina na Kalou na nona vosa. Na gauna e wasei kina na siga nikua, wasei na siga ni mataka, Siga Tabu sa oti, Siga Tabu oqo sa dua tale na ivakatagedegede. Baleta na kaukauwa e tiko ena vosa ni Kalou. Tukuna mada ga o Jisu ena Joni 1 ya, na tikina e 1, koya e tukuna tiko o koya ena ivakatekivu sa bula ko koya na Vosa, rau sa tiko vata kei na Kalou ko koya na Vosa, a sa yaco me Kalou ko koya na Vosa. Na tikina e 3, qai tukuna tiko vaqo, e sega ni dua na ka sa caka ena ruku ni matanisiga oqo me sega ni cakava rawa na vosa ni Kalou. Na ka ga o vakasamataka e rawa ni cakava na vosa ni Kalou. Raica, na noda vakabauta wale ga na vosa ni Kalou. Au via vosa vakararaba vei keda, ni o dabe tiko ena siga nikua, o sega ni kila na leqa cava, se na dredre cava, se na ulunivanua cava cabeta tiko nikua, se na tuwawa cava e vakababa tu ena matamu. Na ka ga au kila, na kaukauwa ni vosa ni Kalou. Kevaka o vesuki tu siga nikua, e veisiko vakasauri na Kalou mo sereki. Kevaka e vakabobulataki iko na cakacaka ni butobuto, ena sikovi iko vakasauri na Kalou ena siga nikua mo vagalalataki. Kevaka o tauvimate, e dua na tauvimate o cola vakadede tiko mai, nikua ena sikovi iko vakasauri na Kalou me sereki iko mai na ivesu ni tauvimate qori mo vakabulai. Kevaka o dau galilitaka tu e vuqa na ka, ena veisiko vakasauri o lomalagi nikua me vakataudeitaka na nomu bula. Kevaka o dau malumalumu yarayara tu mai, loma, tuba, loma, tuba. I vale ni lotu, i vale ni danisi, i vale ni lotu, ina night club. Nikua ena vakaukauwataki iko kina na Kalou ni na sikovi iko vakasauri. Baleta na kaukauwa e ologi tu ena vosa ni Kalou. Vakasausau mada vua. Kena ki nikua na noda vakabauta wale ga na vosa ni Kalou. Kevaka o kaya tiko, o yau sa sega ni rawa tu ga. Io, baleta sega ga ni rawa, baleta ni o sa kaya tu ga e sega ni rawa. Ke sa kaya na iVola Tabu e rawa, ka kece ga e cakava na vosa ni Kalou, o cei o keda meda kaya tiko e sega ni rawa? Veitalia na vavaku, na vakaitamera, na kena polapolawa, na nomu dredre kei na nomu ivalavala ca, ni curu yani na vosa ni Kalou e kauta mai na rarama. Hokalara sata kaiaraba. Rogo lailai na vakasausau, vakasausau tale mada, vakasausau tale mada. Na vosa ni Kalou e kalougata-ki koya. Au sa cavuta oti na kena tiki ni iVola Tabu. Ena Iperiu 4 na tikina e 12, e tolu na ka e kaya tiko na iVola Tabu. Vosa ni Kalou e bula, e sega ni mate, e bula. Na kena ikarua, na vosa ni Kalou e kaukauwa. Se mani vakacava na vavaku ni lalaga eda coqa tiko ena veisiga, kaukauwa ni vosa ni Kalou ena curu botea ya. Na vosa ni Kalou na kena ikatolu o koya e gata. E mucu na ka kece ga eda vakatoka tu me gata ena ruku ni matanisiga oqo. E gata duadua ga na vosa ni Kalou. Na isele kava, na isele ni musudovu vei keitou na tiko mai na yasayasa vaka-Ra. Ia e mucu taucoko. E mucu na isele ni musu raisi. E gata duadua ga na vosa ni Kalou. E mucu na bati ni elefaniti, e mucu na bati ni taika, e mucu na bati ni laione, e mucu mada ga na bati ni me, na bati ni ose, se na bati ni cava tale. E gata duadua ga na vosa ni Kalou. Sega ni dua na ka dredre vua na vosa ni Kalou. Keda kaya tiko na tamata, e so na gauna da sa dau vakamenemenea. O ka qo na kana marijuana cakava tu. Da sa oca sara ga na vosa vua. Baleta ni o vosa vakayagataka tiko ga na nomu vosa. O koya sega ni veisautaki koya na vosa ni vanua. O koya sega ni veisautaki koya mada ga na vosa ni lotu. Na tamata sega ni veisautaki koya mada ga na vosa ni vanua. Na tamata veisautaki koya ga na vosa ni Kalou. Vakadinadinataka o Tevita na Same 19 na tikina e 7. Kaya vaqo o koya, Jiova, na nomuni vosa ga e saumaka na yalo ni tamata. Kaya vei koya dabe tiko e yasamu, veitalia ga na levu ni nomu yalo levu tu qori, rogoca na vosa ni Kalou na veisautaki. Na vosa ni Kalou o koya e cina. Tiki ni Vola Tabu rogo levu. Same 119 na tikina e 105. Nomuni vosa Turaga e cina ki na yavaqu, e rarama ki na noqu gaunisala. Baleta ni o vakayagataka tiko na cina tabucagi. Aleluya. Rawa ni o lai takiwai, e nunu na cina tabucagi ga, e a e boko vakadua na nomu gaunisala. Sega ni cina benisini, sega ni cina livaliva. O ira e dau macamaca rawarawa. O koya ga e solia tiko mai na cina koya meda lako tiko kina ena veisiga, noda bula vakayago kei na noda bula vakayalo, ia na vosa ni Kalou. Kaya o koya, e cina ki na yavaqu, e rarama tale ga ki na noqu gaunisala. Sega ni cina wale ga o koya, e rarama. Ke sa kaya na Kalou e rarama, vakadinadinataka na nona vosa. Same 119 na tikina e 130, kaya vaqo, ni sa vakamacalataki na nomuni vosa. Sega ni vosa nei tuirara. Sega ni vosa nei talatala. Sega ni vosa ni dua na iliuliu ni vanua. Na nomuni vosa Turaga, ni vakamacalataki, e kauta mai na rarama. E sega ni kauta wale ga mai na rarama, tikina tiko ga ya, qai kaya vaqo, e vakavukui ira o ira era sega tu ni vuku. Kila na ka eda lialia tu kina, baleta o keda sa rui levu na mataqali vosa eda lai katona mai. O tabaka mai na vosa koya na iVolamata. Tabaka mai na ivosa koya na Fiji Sun, na Fiji Times. Da lai kauta mai, da lai tukuna qo, sega. E tu ga na vosa koya e kauta mai vei keda na vuku. Ia na vosa ni Kalou e vakavukui ira o ira sa sega ni vuku. Levu na gauna da dau kaya vaqo, o ira na lialia. Dau tukuni ga vaqo na lialia sa kilai sara. O ira qo na tu mai na bakava, mai Saint Giles. O ira na mate ni mona era sega ni lialia. Na lialia koya e kaya tiko na vosa ni Kalou, e rogoca na nona vosa, sega ni cakava. E tukuna tiko o Jisu na Maciu 7, tikina e 24, tikina e 27, vakatautauvatataki rau tiko e rua na tamata. E rau rogoca ruarua na vosa ni Kalou. E dua rogoca lai cakava, vakatokai o koya me vuku. O koya e rogoca sega ni cakava, e vakatoka o lomalagi me lialia. Eratou dodo toka mai na Saint Giles o ratou mate ni mona. Tou dadabe toka qo, tou dodo tiko e ke eso na lialia dina, koya e vakatoka na iVola Tabu. Ni da rogoca na vosa ni Kalou, sega ni cakava. Boboka na ligana ko dabe tiko e yasamu, au kerea me sa rauta mada na nodaru lialia. Sau, so mada vua na Kalou. O koya e kauta mai na vuku. Same 119 tiko ga ya, na tikina e 98, kaya vaqo, Tevita, nomuni vosa e vakavukui au vakalevu sara mai vei ira na kequ meca, ya na tevoro. Jisu e vakatoka tiko na gata, ya na tevoro. Kaya o koya mo dou vuku vakalevu cake mai vua na gata. Eda na vuku vakalevu cake mai vua na gata ni da lako ga ena vosa ni Kalou. Tikina 99, kaya vaqo o Tevita, nomuni vosa e vakavukui au vakalevu sara mai vei ira na noqu qese ni vuli. O ira na italatala, o ira na dau veituberi na vosa ni Kalou, noda qase ni vuli mai koronivuli. Eda vuku vakalevu mai vei ira, baleta na cava? Ni da sa vakelea na vosa ni Kalou ena dreke ni yaloda. Tikina e 100 qai kaya vaqo, nomuni vosa Turaga e vakavukui au vakalevu mai vei ira kece ga era qase cake vei au. Na vuku vakalomalagi e sega ni ka ni yabaki ni bula. E so sa lai sikoa, ia o koya se lialia vinaka sara tu ga. E so sa lai kutari mai o lomalagi ena bura delada, eda se lialia vinaka sara tu ga. Se vakacava? O rawa ni vakadinadinataka, e so sa kutari o lomalagi. E so sa veibena o lomalagi. O yau vakavinavinakataki lomalagi baleta o koya e dua ga na nona roka ni bena. E vulavula duadua ga. Ke o cakava mai e dromodromo, e lokaloka, se damudamu, valailai ga, sa na basika tale mai na roka nei lomalagi. Sau vei lomalagi. Vosa ni Kalou e vakavukui, e vakalougatataki keda. Vakatakila 1 na tikina e 3. Kaya tiko vaqo o Joni, baleta ni a rogoca na domo ni Yalo Tabu. Kaya tiko vaqo na vosa ni Kalou, e kalougata o koya e wilika na vosa ni parofisai oqo. Vosa ni parofisai e tu i vei? E tu ga ena iVola Tabu, na vosa ni Kalou. Kaya vaqo o koya, sa kalougata na tamata wilika. Tarogi koya vakamalua mada e dabe tiko e yasamu. O wili Vola Tabu rawa mai na mataka nikua ni o bera ni lako mai, se o sa sasaga mai valenilotu? E so nona davo tu ko na nona vosa ni veivakalougatataki ena nona vale. Lai yacova sara ga na gauna sa qai taviraka ga na kuvu ni sa lako tale mai dua tale na Siga Tabu. Vakayavalata tiko na ivola ya. Baleta ologi tu kina na noda vakalougatataki. Blessed is he who reads. Kalougata o koya e wilika. Tiki ni Vola Tabu tiko ya qai kaya, kalougata tale ga o koya e rogoca. Rawa ni o cakava e rua na ka ena dua ga na gauna. O wilika na iVola Tabu, wilika i cake me rawa ni rogoca tale ga na nomu tamata dina ko e tiko e loma. Ia o sa ciqoma e rua na nomu ivotavota ni veivakalougatataki. Na ikatolu ena tiki ni Vola Tabu tiko ya, kaya vaqo, kalougata tale ga o ira talairawarawa kina. Ko dau tukuna tiko talatala qase, rawa ni da rogoca taucoko na vosa ni Kalou, rawa ni da curu taucoko na koronivuli ni vuli Vola Tabu. E rawa ni da kila tu e levu na tiki ni Vola Tabu. Ia dua ga na ka da duidui kina. O koya e talairawarawa vata kei koya sega ni talairawarawa. Qai tukuna tiko o koya, na tabana dredre duadua na vosa ni Kalou. Ia na kena vakayacori. The most difficult part about the Word of God is not the listening part. It's not the learning part. It is not the reading part. It is the practical part. Na kena vakayacori. Soqo se yalo ca ga mai. Sa tukuna na iVola Tabu me kakua ni dau dromu na matanisiga mo se yalo ca tiko. E so e dromu vaka 365 na nomu matanisiga ena dua na yabaki. O se yalo ca tiko ga. Cava ya, ya na talaidredre. Vakacaba mada ga na matamu vei koya dabe tiko e yasamu, o se yalo cataka tiko e so. Joni 15 na tikina e 3. Vosa ni Kalou o koya e samaki keda. E saumaki keda. Au tara tale mada na vosa ni Kalou e samaki keda. Vakasavasavataki keda. Cavuta o Jisu dua na itukutuku ka vola tiko oqo Joni 15 na tikina e 3. Dou sa qai samaki ga ena vuku ni vosa kau sa vosataka vei kemudou. Dou sa qai samaki ga ena vuku ni vosa au sa vosataka vei kemudou. O keda dua na ka na noda dau samaka na yagoda i tuba. Se vakacava? Da sa raica ga oqo, da kila o koya lumuta mai na kokobata, o koya lumuta mai na gel. Se vakacava? Coma na kote ni vunau, coma na sote, coma na vinivo, qai lako tu e vica vata na kena spray. Se bera ni o lako mai, o lako tale i valenisili na toothbrush, toothbrush. Noda ukutaka o koya tiko oqo i tuba. Ia o koya mada ga e loma e sega tiko mada ga ni toothbrush me wili iVola Tabu. Tarogi koya mada e dabe tiko e yasamu, koya na taro vakalomalagi. Tarogi koya mada, o a toothbrush mai ena mataka nikua se sega? Ni da lai samaka tiko na yagoda. Valenisili, o lako mai na iloilo, baci mai sasamaki na iloilo. O vuki vaqo, o vuki vaqo, o biuta vaqo na yavamu, o bia danisi na loma. Mo vakaraici iko. O bau cakava mada ya, nomu wilika tiko na vosa ni Kalou me ilovi iko, se sega? E vukei keda na Kalou. Vakasoso mada vua na Turaga. Aleluya. Sasamaki na vosa ni Kalou. Ena Same 119, ni da lako na tikina e 9. Tukuna tiko vaqo o Tevita, ena vakasavasavataki koya rawa mada vakaevei e dua na cauravou. Au vosa vei kemuni na luvequ, na gone tagane, cauravou ena siga edaidai. Aleluya. Sa vinaka na noda lako ena vale ni veikoti. Koya e musu qo, koya e musu sara i ke, koya e cowiri me vaka na bilo kava. Au sega ni kaya ca, totoka ya vei kemuni tale ga na luvequ na gone yalewa, vinaka vakalevu sara. Koya e biliga vaqo, koya e kala i yasana qo, koya e cocowiriwiri vaqo. Kila me veivuke tiko vei keda na Kalou ena siga vinaka nikua, e? Kaya tiko o Tevita, ena vakasavasavataki koya rawa mada vakaevei e dua na cauravou, qai biu tale mada ga kina e dua na gone yalewa, se dua na qase ni lotu, se dua na italatala me vakataki au. Kaya vaqo o Tevita, ni sa qarauna ga me vaka e kaya na nomuni vosa. Na tikina e 11 ni 119 ni Same qai kaya vaqo o Tevita, Turaga, na nomuni vosa au sa tugana oti ena lomaqu, meu kua kina ni qai valavala ca. Dua na vosa e cavuta tiko vakaveitarataravi na noda veiliutaki, o talatala Suli. Me sa rauta mada na itovo ca. Tara na ligana ko dabe tiko e yasamu, kaya sara vua, kila na levu ni nomudou tovo ca e yareara. Baleta ni o sega ni tugana tiko na vosa ni Kalou. Da tugana na vosa ni Kalou ki na vu ni yaloda. Qo na vanua qo ena cakacaka mai kina na Yalo Tabu. Raica na vosa ni Kalou au tara ga e vica ya. Vata kei na cakacaka ni Yalo Tabu. O Yalo Tabu ni Kalou ni lako mai o koya mai cakacaka ena vosa ni Kalou sa tiko rawa qori. Ni o lala tu ena vosa ni Kalou, Ia tale ga na ka e lala tu tale tu ga kina na bula ena gauna oqo. Kaya vei koya dabe tiko yasamu, vakatawana vakalevu na vosa ni Kalou. Aleluya. Na cakacaka ni Yalo Tabu ni Kalou. Ena Joni 16 na tikina e 8. Kaya tiko na vosa ni Kalou, na Yalo Tabu na gauna e lako mai kina o koya, ena mai vakatakila vei keda na cava na ivalavala ca. Ia na nona job number na Turaga na Yalo Tabu. Kevaka eda sa ciqomi Jisu, sa tiko vei keda na Yalo Tabu ni Kalou, o qai lai tovo ca tiko, sa galala mai na Turaga na Yalo Tabu. Baleta o koya na nona job number, na nona cakacaka o koya, me dau vakatakila vei keda na ivalavala ca, na itovo ca, na lasulasu, na butako, na lawaki, na dokadoka, na viavialevu, na qaciqacia, na lomaca, na vuvu, na kakase, gagadre ca ni tovo ni yagoda, gagadre ca ni matada. Ia na ka e kaya tiko na iVola Tabu, e sega ni vu mai vua na Kalou, e vu mai vei vuravura. O koya e vu mai vua na Kalou, ia e veituberi kina na Yalo Tabu ni Kalou. E veituberi ki na vosa ni Kalou. Sega ni veituberi ena vosa ni vanua. Sega ni veituberi ena vosa ni tamata. E veituberi ga o koya ena vosa ni Kalou. Ena cecere kina ke sa vakatawani vakalevu me nunu tu ena vu ni yaloda na vosa ni Kalou. Ia na vuna e kaya kina o Tevita, au sa tugana oti tu qo e lomaqu na vosa ni Kalou. Baleta e kila tiko o Te, na gauna e coqa kina o koya e dua na bai simede kaukauwa, na gauna ya e vude mai kina na vosa ni Kalou. O cei e vakavudera mai? Na Yalo Tabu ni Kalou. Ko na kena tiki ni Vola Tabu au sa cavuta oti, o koya ena vukei keda, o koya ena vakatavulici keda, o koya tale ga ena vakananumi keda. Vosa ni Kalou eda vakatawana, o lai sotava tu e dua na cauravou mai vosa kamikamica. Lewa, au sa domoni iko sara. Lako tale ga mai e dua na gone yalewa, vua tale ga e dua na cauravou. Veitalia sara ga na noda youth tu, na noda meke. O yalova i yasana qo, o yalova i yasana qo. Tevoro sa rui matai. O koya e vaqara tale tiko e dua na waqawaqa me vakacurumi koya kina. Keimami qo, keimami sa lakova oti mai. Kila ratou, kila tiko ratou na italatala vei keimami, na italatala veivuke. Vei ratou na qase ni lotu ko ratou sa tu qo. Qo, keimami sa qai vinaka tu. O ni sa qai vinaka tale tu ga. Vuki vei koya dabe tiko e yasamu, kaya vua, vinaka vakalevu na vinaka. Io, o Setani e taketetaki ira sara tiko ga mai o ira na sa vinaka. Baleta na ka e kaya na iVola Tabu, kaya vaqo o Jisu, ena gauna e muri qo, ena tubu mai o ira na parofita vakailasu, Karisito vakailasu. Era na mai cakava qo, era cakava qo, yaco na cakacaka mana, cakacaka veivakurabuitaki, ra masu, yaco na veivakabulai, vavako tu na veilumuti. Qai tukuna tiko vaqo, e yaco tiko ya me cava? Ke rawa me ra vakacalai kina. Ke rawa me ra vakacalai kina. Noqu masu nikua, me da duri kaukauwa, vakasinaiti na vosa ni Kalou, baleta me da kakua ni vakacalai. Raici Jisu sa sinai rawa tu na vosa ni Kalou. Qai lako mai o Setani, Luke 4 na Maciu 4, dua vata ga na italanoa e tiko kina. Tolu na veitemaki, kevaka ko sa Luve ni Kalou, vukica na veivatu oqo me ra ibuli madrai. Ni sa volai, e kaya na vosa ni Kalou. Baleta na cava? Sa tiko rawa. Tavi koya dabe tiko e yasamu, vakacava qori, sa tiko rawa? Tolu na veitemaki lelevu ya, e kaya tiko ga mai o Jisu, ni sa volai. E kaya na vosa ni Kalou. E volai ena iVola Tabu. Ia na ka e dodonu me da vakatawani, da vakasinaiti kina ena siga vinaka edaidai, ena kaukauwa ni vosa ni Kalou. Na cava ya? Ni sa tiko rawa. Boboka na ligana koya dabe tiko e yasamu, kaya vua, ni sa tiko rawa. Kevaka e sega ni tiko na Yalo Tabu, na vosa ni Kalou vei keda, keda sa na tamata rawai sara ga vakarawarawa. Vakaraitaka vei keda na ivalavala ca. Vakaraitaka tale ga vei keda na itovo dodonu. E a tiko ga na tikina e 8 ya vata kei na tikina e 9 ni Joni 16. E vakaraitaka tale ga vei keda na lewa dodonu. Karua ni Timoci na wase e 2, na tikina e 19. Ka tiko vaqo na iVola Tabu. Vosa tiko o Paula vei Timoci. Timoci, raica na yavu dei ni Kalou sa tu ga. Vosa tiko o koya na yavu. Yavu dei ni Kalou sa tu ga. O koya sa cavuta na yaca i Jisu me lako tani mai na bula ni valavala ca. Na ka beka e via kaya tiko o Paula vei Timoci qo. Timoci, ena tubu mai na yavu ni vakavulewa ni vanua. Ena tubu mai na yavu ni vakavulewa ni lotu. Ena tubu mai na yavu ni vakavulewa ni matanitu. Ena tubu mada ga mai eso na yavu ni vakavulewa tou lai bulia na nodatou dui soqosoqo. Se na mataqali, se na yavusa, se vakoro, kua na vesu ulu, kua na vodo ose ina loma ni koro e dau caka vei keitou mai Nadroga. Ke o sa cola mai o ose, cola tu mai e dua na tagata vioka. Ni o sa yaco ga mai na yasa ni bai ni koro, sobu i ra. Keveta na nomu tagata vioka qai kauta i vale. E so na yavu. Ia kaya vaqo o Paula vei Timoci, Timoci, ena basika mai so na mataqali yavu ya. Ia dua ga na ka au vinakata meu vakananumi iko kina. Na yavu dei ni Kalou o koya sa tu ga. Ke o kila Timoci ni o sa tamata vakabulai, kakua tale ni qai butubuturua. O iko mo sa lako tani sara ga mai ena bula ni valavala ca. Ena leqa levu oqo ni da se bosoka vata tu ga. Tara tu na ka e tukuna tiko o Jemesa, na Jemesa 1 na tikina e 8. Tamata lomalomarua ena yamekemeke tu ga na nona ivalavala. E rawarawa wale tu na nomu tiko i loma oqo. Rairai sara tu vakalou. Na gauna ga o sa lako kina i tuba, o lako beka ina koro. Lai vica na vula. Aleluya. Sa lai yaco tale mai eso na ka. Tou yaco mai, o qai lako mai vaqo. Da qai veiraici vaqo. Sa basika ga kina na ka keimami dau tukuna mai Burebasaga. O ira na wekaqu mai Rewa, su raica ga, su kila. Se vakacava? Io, lomalagi o koya wadravi keda sara tu ga vakavinaka. Ni o sa kila ga ni o sa vakabauti Jisu, sa tiko qori o Jisu, lako tani sara mai ena bula ni valavala ca. Dau matau vakalevu, kila na gauna da soqo kina, na gauna ni cell, na gauna ni zone, e? Io. Lako ga vaqo batabata, o sa butako flip-flop. Sa da lako tiko na gunu ti, o sa da tukuna tiko vei iratou na nomu zone. Dou raici au tiko na nomudou iliuliu ni zone na talatala. O koya tamata lailai. Dou raica tale ga na ketena ka lailai. Dou kauta ga mai na bilo lailai me rauta ga na ketena. So na gauna oqo da sa veivalataka na bilo lelevu. Oti ya da qai, io. Ratou tovo caka toka mai o ratou na gunu o buru. Ratou tovo caka toka mai o ratou na mekevula. Ia tou waqa vata sara tu ga na kana vakasivia. Se vakacava? E tiko na ivalavala ca ni kana sivia. The spirit of gluttony. Vola tiko na iVola Tabu. E tiko tale ga na yalo velavela ni moce. Gauna ni lotu o moce tiko. E so dau tovoca sara ga. E lako mada ga mai vale ni lotu mai moce tu. Se vakacava? O keda kaya tale ga na iVola Tabu me da veiyadravi. Yadravi koya tiko ga dabe tiko e yasamu. Ni o sa raica ga ni sa via kala sobu na yaloka ni matana me vaka na yaloka ni mata ni kai China, tavi koya sara. Ei, yadra. Sau, sau, sau. Kaya vei koya dabe tiko e yasamu, sa rauta na tovo ca. Ena Jeremaia na wase 48 na tikina e 10, kaya tiko vaqo na iVola Tabu: Ena cudruvi o koya e cakava tiko vaka. Cudruvi. Kena vakaperitania na cursed is he who do the works of God with slackness. Raica, ni da sa lako mai loma, na nomu cakacaka vakaukauwa tu mai tuba, na nomudou samuraka tu mai na gunu yaqona, nomudou samuraka tu mai na kana tavako, na nomudou samuraka tu mai na itovo ca. Ni o sa lako mai loma qo, ko na igu vata ga ya mai cakava sara i loma qo. Baleta ni na sega ni cakava vakakina e kaya na iVola Tabu. O qai lako tu. You are just walking around. You are already cursed. Ni o cakava tiko vakawele na cakacaka i Jiova. Ni tukuni mada ga na lai cell, o qai vakadavodavo tu. Ia ni tukuni na lai sara qito, se vo tu e dua na yau, o sa tu mai rara ni qito. Se vakacava? Ena cudruvi o koya cakava tiko vakawele na cakacaka i Jiova. O sa tu i loma qo, ke tukuni na masu, lai masu. Ke sa tukuni na wili Vola Tabu, wili Vola Tabu. Ke sa tukuni na lai zone, lai zone. Siga Tabu eda namaki meda lako mai ke. Vunau tiko e dua na italatala veivuke, e kaya tiko vaqo, raica koya na, koya yavavala. Na mona livaliva. E rauti ira ga o ira na tiko mai na taudaku kei Viti Levu. Se o ira na tiko qo ena taudaku kei Suva. Vei kedatou na tiko e loma i Suva qo, kua ni qai vakawelei keda meda sarava tiko mai na live stream. Vavo sara kevaka o sega ni rawa ni qai taubale. Kua ni davo tiko mai vale, kau tiko mai vale ni lotu. Ia o iko sa cakava tiko vakawele na cakacaka i Jiova. Sa tukuni na lolo, lolo sara vakavinaka. Kacivaka tiko talatala qase i ke na rua na siga ni lolo. Meda lolo vakei ira kina na gonevuli, ia na siga Vukelulu, na siga Lotulevu. Vei keda na tiko ena siga ya. Haleluya. Vuki mada vei koya dabe tiko e yasamu, o yalodina ena lolo ya se sega? Kevaka e sega, o sa cakava tiko vakawele. Raica, ni kacivaki mai. Na soli e dua na ka eda vakalougatataki kina. O qai lako lai rogoca mai na ivunau ni soli ke. Lako mai yasana qo, e ke sega ni caka kina qo, ke caka ga i ke. Na cava ya, o sa levea tiko na inaki ni noda kacivi mai meda mai cakava na cakacaka ni Kalou. So tukuni mai yasana qo, o roi yasana qo. Oti o baci roi yasana ya. Da baci veitalatala tu. Baci valailai sa oti Tevita da qai basika tale mai. Curu, suka. Raica, na nomu curu mai loma qo, curu mai vakadua. E tukuna ga e dua na italatala. A talanoa tiko vei au, o koya e sotava tale ga beka ga e dua na tavalena. O koya dau vatu ya. Lako ga mai katakata ga na ka qo, sega ni rawa ni ciqoma rawa na katakata. Ni buka, dro. Oti valailai ga, lesu mai. Rau sota vavinaka ena dua na gauna, na baci dua tolu na nona lako lai lesu tale mai. Qai tukuna vaqo, raica tavalequ. Na vale ni lotu e sega ni vale ni veivesu. Curu, suka. Curu, suka. Curu, suka. Tavi koya dabe tiko e yasamu, kaya vua na lotu sega ni vale ni veivesu, na curu suka. Lako mai, tiko vakadua e loma qo. Baleta ni sa vesuki keda na iserau ni Kalou, o guilecavi vuravura vakadua. Se vakacava? Ena cudruvi o ira cakava tiko vakawele na cakacaka i Jiova. Sa marautaka sara ga koya na soli tiko ni tikite qo na dina. Haleluya. Isa, me veivuke na Kalou, o koya se vo tiko na nona isau ni tikite me vaqara sara, cakacaka vakaukauwa. Kua ni o weletaka tu qai lai vakadavora tu na tikite. Baleta na ya e lako sara tiko i koronivuli. Lai vakacavari kina na nodatou, na ikarua ni wasewase ni Tabatolu mai koronivuli. Era vuli tiko kina o ira na noda gone. Ena oti mai o kedatou qo. Na gonevuli kea era na lako tiko ga. Eda sa biuta tu e dua na ka me dau keda ivakananumi, keda idivi. Ni ra qai lako mai ira na makubuda, isa, o cei ratou tara na vale ni vuli qo? O Tutu, o Bu. Io. Me kua ni qai rogo na, o cei ratou tara qo? Me qai taro mai o koya, o nomu bu, io. O nomu ta, io. O nomu tutu o dau, io. Bau vakacava, na cava bau kilai iko? O noqu tutu tamata dau dro. Me tu na keda itukutuku vinaka. Ni da cola na ka e kauta mai na Kalou me da vakaitavitaki kina, eda na sega ni mate. Eda na bula vinaka tu ga. Se vakacava? Eda na qai bulabula vinaka sara. Ka tale tiko ga na iVola Tabu. Ena tikina vata tiko ga, 48 ni Jeremaia na tikina e 10. Ena cudruvi tale ga o ira e sega ni suasua tiko na nodra iseleiwau ena dra. Au, e ke beka na iVola Tabu e vakatara me da laba. E vakatara tale ga na Kalou me da laba. Kua ni labata na tamata. Labata na tevoro. Se vakacava? O keda me da, na veigauna taucoko me da valuta tiko na cakacaka ni butobuto. Na cakacaka ni meca. Kaya tiko o Tevita na Same 91 na tikina e 7. Tukuna vaqo, na nona iseleiwau, o koya e 1000 era bale ena ligana imawi. E 10,000 era bale ena ligana imatau. Ia o ira na yalo velavela ko era cakacaka tu qo ena maliwa lala. Tolu tiko na iwase era cakacaka tu, ko e tukuna tiko o Paula. Eda sega ni veivala tiko vata kei ira na tamata. Efeso 4 na tikina e 12. Da veivala tiko vata kei ira era sa liu, o ira sa kaukauwa, o ira veitaliataka na butobuto kei na kena iwase, o ira era sa vakaveitalia tu qo ena vuravura eda tu kina qo, era mai cakacaka tiko me baleti keda, me ra saga tiko me ra ravuti keda. Ia sara ga na ka sa cakava tiko na tevoro ena gauna sara ga qo. Kevaka da na sega ni valu tiko me suasua tiko na noda dra, me suasua tiko na noda iseleiwau ena dra, na ka ga eda na raica na tamata e lako ga mai vakalalai ga, lako mai na noda cell, lako mai na noda zone, qai vakalalai ga, sa lako. Baleta na cava? Sa rawai koya na cakacaka ni tevoro. Baleta na cava? Eda cakava tiko vakawele na cakacaka i Jiova. Da cakacaka vakaukauwa, vakasoso mada vua na Turaga. Aleluya. Matai ni Samuela 12 na tikina e 23. Qo na vanua e kau mai kina na masu, ni lailai na noda masu. Ia, e ivalavala ca. Na gauna sa kerea kina na Isireli me sa dua ga na nodra tui, me ra sa kua ni vakarorogo vua na Kalou. Sa mani digitaki sara na imatai ni nodra tui o Saula. Na vosa oqo qai cavuta o Samuela: O yau me kakua sara ni valavala ca, ni sa lailai na noqu masulaki kemuni. E kea na vanua e toboka na iVola Tabu, na ivalavala ca, na itovo ca, ni dau lailai na noda bula ni masu. Se au kaya beka na vucevucesa ni masu. So na gauna eda dau lako ena soqoni, e levu e dau liu sara tiko ga na masu. Ia so e dau saga o koya me bera yani. Me bera yani baleta e kila tiko na masu e liu. Koya na ka e dua vei iratou na ka kaukauwa. Dua na yavu kaukauwa, na bula ni masu. Ia so sa yaco rawa yani na vanua ni soqoni. Na gauna ga sa tukuni kina, io, sa gauna oqo me da masu kina. O koya me qai vaka tu na dabe tu na idabedabe ni veikoti liu, ko e cowiri vaqo. Qai cowiri tu o koya, qai sarasara wavoki tu. Sega, na masu e dodonu me caka. Me kua ni caka tiko vakawele na cakacaka i Jiova. Ni sa tukuni na gauna ni masu, masu. Baleta ya veimama ga ni aua na masu, se 15 na miniti, se 20 na miniti. Saga sara na kena ikaukauwa taucoko. Tara na ligana ko dabe tiko e yasamu. Kaya vua, na vucesa ni masu e itovo ca. Sa mai vosa tiko talatala qase. Talatala Suli, qai rua na ka qai vakabibitaka tiko o koya. Na imatai, me da lako vakadodonu. Ia e vosa tiko ena isoqosoqo lotu. I keda na qase sara, vei ira na gone sara. Me da lako vakadodonu. Rua na ka vakabibitaka o koya, na lako vakadodonu. Na kena ikarua oqo, me da vulica, me da bula ena bula savasava. Na lako vakadodonu, na Kalou ena sega ni bureitaka kina e dua na ka vinaka koya o dau kerea vua. Ena sega ni bureitaka mada ga e dua na ka o se bera mada ga ni kerea vua, e kila o koya na veivuke na nomu bula. Same 84 na tikina e 11, na iotioti ni cegu ena tikina ya, kaya tiko vaqo, na Kalou sa sega ni bureitaka e dua na ka vinaka vei ira era sa lako vakadodonu. Tavia na yavana ko dabe tiko e yasamu, kaya vua, lako vakadodonu. Sa dua na ka na levu ni vaka e lako tiko na gata ena tamata vakabauta nikua. O sotavi koya oqo e dua tani na itukutuku o kaya vua. O lako i yasana ya, lai dua tale na itukutuku o lai kaya vua. O qai cowiri i yasana ya, sa lako mai o koya oqo, sa mai tukuna tale na ka o kaya vua, sa lai rogoca tale mai o koya o a kaya vua. Lako vakadodonu. World Harvest Centre, CMF, Viti kei vuravura. Yago ni Turaga o ni vakarorogo tiko mai ena kena kaburaki tiko yani na voqa i vunau ena World Harvest Centre ni siga edaidai. Ke o vinakata na Kalou me kakua ni tarova na ka vinaka o a gadreva tu mai vakadede, Lako vakadodonu. Au sa dau vakabauta tu vakalevu, sa cakava tu mai na veiyabaki, vei au mada ga. Ni ra sa dau vosa na veiliutaki, o ira sa dusia sara ga na gaunisala me da lako kina. Qo na direction ni gauna qo vei kedatou mada ga ena loma ni vale levu qo. Na gauna qo, ya na itukutuku me da directaki keda kina na lako vakadodonu. Ni yaco mai e dua na veitemaki, o kila ni sega ni donu na gaunisala ya, vakasega ga. Vosa Vakaibalebale wase 1 na tikina e 10 e kaya tiko vaqo: Ke sa mai temaki iko e dua mo ca, e rawarawa wale ga, kaya vua, au bese. Kena vakaviti e volai tiko vaqo, au bese. Se mo bese ga. E rawarawa sara. Kua ni o qai rokovi koya baleta o koya e tavalemu, se mo rokovi koya o koya nomu momo. Rawarawa wale ga. Ya na ka e kaya na iVola Tabu, ke sa mai temaki iko ga, mo kaya ga vua, au bese. Na kena iotioti tiko qo, ko na kena ikarua na nona kaya tiko vaqo, talatala qase, vulica me da bula ena bula savasava. Da kila na iVola Tabu ena imatai ni Pita na wase 1 tikina e 15 kei na tikina e 16. Sa vosa rawa kina na Kalou qai kaya vaqo: O yau oqo na nomudou Kalou, o Kalou savasava. Au sa kacivi kemudou. O koya mo dou qai savasava me vaka niu sa savasava ko i au na nomudou Kalou. E levu na gauna da sa dau tara sara vakatitobu na veiwali. Na veiwali vakaveitavaleni, na veiwali vakaveitauvutaki. Kadavu o Ra. O Vanua Levu o cei tale, Lomaiviti. Ni na raica tiko na noda bula ni veiliutaki, o koya ni lako mai e dua na vosa, e sega ni me lasu, e sega kina ya. E dodonu ga na veitalanoa. Ia na ka me da cakava o keda. E so na gauna da sa lai sivia sara na noda veiwali vakaveitauvutaki, sa lai yaco mo lai lasu. Baleta na veiwali vakaveitauvutaki e sega ni tukuni mai lomalagi. Ia na noda veiwekani ga ena vuravura oqo. Se vakacava? Io, keda me dodonu ga. O kaya ga vakadodonu na ka mo kaya, veiwali da veidredrevaki. Io, koya me sa lai lako tiko mai na lasu, koya sara ga oqo koya e tukuni tiko oqo. Qo na noda direction ena gauna oqo. Lako vakadodonu, bulataka na bula savasava. Na lasu me sa kua. Na lawaki me sa kua. Na tovo ca me sa kua. Na butako me sa kua. Na talanoa lasu mada ga me sa kua. E so da qai bukana tu na kena buka, me dua me talanoa lasu tu qo. Oti ya da qai mai dredre tu yani. Na iVola Tabu e kaya ena Vosa Vakaibalebale 14 na tikina e 9, ni o dredrevaka na ivalavala ca, ya na itovo ca. Na lialia ko dau dredrevaka na ivalavala ca. Ni dua me talanoa tu mai, e lasu tu mai. Oti ya da qai veitokoni yani na kena veidredrevaki. O lomalagi e raici keda tu, o ratou dredre tu qo na qase ni lotu. Ia so vei keda sa kila tu ni sega ni talanoa dina. Oti ya da sa qai talanoataka ga. Ia tukuna tiko na iVola Tabu, o ira na dau dredrevaka na ivalavala ca, e rau vodo vata sara ga ena dua na waqa kei koya e tiko mai ena bakava. Sa na vakarau meu vakacavara tiko nikua. Talevi au na ka e tukuna o talatala qase. Ni sa dau kaukauwa na ivunau se kaukauwa na vosa. Vakayagataka tiko ira na ikarua ni Timoci na wase 3, na tikina e 16 kei na tikina e 17. Tukuna vaqo o koya baleta na iVola Tabu taucoko e vakavuna na Kalou. O koya oqo me veivakadodonutaki. Koya oqo me veivakanakuitataki. Koya oqo me veivakasalataki. Baleta na cava? Me vakarautaki kina na tamata ena ivalavala vinaka kece ga. Me da vakarau kina. Baleta o keda sega tu ni kila na siga sa na expire kina na noda visa ena vuravura oqo. De lako lako, tovoca sara tu ga na kena veta sara e cake, qai takosovi iko mate. Tou qai lako yani. O sa laini tu vata kei na laini o ira na lako tiko ena buka waqa. Ei, o qase sa tu qo. Oi. O qase vosa. E dua sa vakatabataba sara mai. Ei, o talatala ya tu tale ga e tiko vakalailai liu vei qase vosa. E vinaka kina na veivakadodonutaki. Qai cavuta tiko e dua na itukutuku na noda veiliutaki. Tukutuku na noda veiliutaki. Ka vinaka meda cakava ni da sa rogoca na vosa ni Kalou. Vakauruci sobu na noda kuila. Da veivutuni. E dua na ivakaraitaki ni tamata yalomalumalumu ni da vakarawarawataki keda meda dau veivutuni. Na gauna sa vosa kina na Tamada mai lomalagi. Sega ni dau vakaio vakarawarawa na Kalou me talai na nona vosa. Kila tu o koya na ka e lako curuma tu na tamata siga nidai. Au vakavinavinaka. Kaya na iVola Tabu ena Cakacaka 17 na tikina e 30. Koya oqo sa vakarota kina na Kalou ena veivanua kece ga kei na veitamata kece ga me ra veivutuni. Kalou oqo Kalou dau loloma. Sa rui vinaka na noda Kalou. Dau veivakanakuitataki. Ia dau loloma me dau roqoti keda, vakayaloqaqataki keda. Baleta na cava? Kaya vaqo o koya ena Roma 5 na tikina e 8. Ni da se valavala ca tu ga, na Kalou sa tala oti mai na Luvena o Jisu Karisito me sa mai rube rawa tiko ena ulunivanua mai Kalivari ena 2000 vakacaca na yabaki sa oti. O yau se qai 30 vakacaca ga na yabaki oqo na noqu soli bula. 2000 vakacaca na yabaki sa oti sa rube tiko mai kina o Jisu. Meu qai mai kilai yaloqu. Meu qai rai yani na vanua e dodonu meu lai mate kina. E dua sa rube tiko mai kina. Ena imatai ni Joni 4, na tikina e 19, kaya tiko vaqo na iVola Tabu: Eda sa lomani koya baleta ni sa taumada na nona loloma vei keda. Se mani vakacava na ka o lako curuma na siga nikua. Sega ni kila na cava o dabe kaya tiko ena siga edaidai. Na ka ga au kila, o Jisu sa rube oti ena kauveilatai 2000 vakacaca na yabaki sa oti. Dodonu me daru rogoca na nona vosa, daru talairawarawa kina, daru vakaraitaka na nodaru lomani koya, baleta na cava? Ni sa taumada na nona loloma vei keda. Rawa ni levu na bilo eda dabe tu oqo, vakatakilakila ni bula ni tamata na siga edaidai. Ko e bilo koula, ko e bilo siliva, ko e bilo vatu, ko e bilo kau. Ia ni da lako ga mai vua na Kalou, se mani vakacava, kakavorovoro ni bilo ya, na Kalou ena semasemata vata, da yaco meda mai taucoko, meda mai qaravi koya vakavinaka ena kena iqaraqaravi e vinakata tiko o koya. Sureti iratou sara tiko na matasere, tou lako tiko mai ena siga edaidai. Tiko na nona iserau na Kalou. Dua ga rawa ni vakavinakataka na bula. Da bobo mada ga na vanua da dabe kina. Sureti keda ke rawa ni da tu cake. Ke o kila ga e dua na tikina e vosa kina vei iko na Kalou ena siga vinaka edaidai, vakatakilakilataki iko ga vua na Kalou. Ni laga na sere oqo, kauti iko ga mai vua na Kalou ena siga vinaka edaidai. Mai tagi, mai soli iko, mai musuki iko, mai veiyalayalati vou tale vata kei koya ena mataka vinaka nikua. Bera tiko ni suka na noda lotu ena siga edaidai, laga ga na sere oqo, vakarawarawataki iko, lako mai vua na Kalou. Turaga kei na marama, Jisu na iwali ni noda leqa kece ga. Kaciva na ikarua ni wasewase nikua, ke o kila ni dua na tauvimate e tiko vei iko, se dua na dredre o sotava tiko ena bula ni matavuvale, se na nomu vanua ni cakacaka, Jisu na noda iwali ni leqa. Rawa ni vakayacori keda meda bilo talei ena matana ena siga nikua. Levu na gauna sega ni rawa ni veivakayagataki vakavinaka sara meda gata ena cakacaka ni Kalou. Baleta e vica na ka wasei tiko vei keda ena siga edaidai. O Jisu ga mo digitaki koya me mai nomu ena siga nikua. Ke o iko e tiko ya e dua na tauvimate, se dua na leqa vakavuvale, na leqa vakacakacaka, se na leqa ni mai na koro, laga na sere oqo, lako sara mai vua na Kalou. Jisu, me noqu. Jisu, me noqu. Sotavi au, sotavi au niu vakasaqaqa. Io Turaga, na iwali ni leqa kece ga. Io noqu Jisu, Jisu, me noqu Jisu, Jisu, me noqu. Io sotavi au, sotavi au niu vakasaqaqa. Na iwali, na iwali ni leqa kece ga. Io Jisu me noqu, Jisu me noqu, Jisu, Jisu me noqu. O sotavi au, sotavi au niu vakasaqaqara. Na iwali, na iwali ni leqa kece ga. Otioti ni kaci ena siga nidai. Kevaka o lotu tiko ena siga nikua, vakila sa mamaca, sa taki veiyaga. Baleta ni se bera vakadua ni dua na gauna o se bau solia kina na nomu bula mo vakaio vua na Jisu oqo. Levu keimami sa vakadinadinataka na vinaka ni Jisu oqo. Na gauna keimami vakaio kina vua, sega tale na qai suka, o koya na qai veiveisautaka na veika taucoko ena noda bula, me rawa ni dina kina na nona vosa. Kevaka e dua na tamata sa tu vata kei Karisito, sa qai buli vou, lako tani na veika makawa, raica sa yaco me vou na ka kece ga. Kevaka o tiko eke, o se bera ni solia na nomu bula vei Jisu, o sega tu ni vakataudeitaka kevaka e kacivi koso na nomu bula, o rawati lomalagi se sega, qo na nomu kaci. Vata kei kemuni taucoko ni sa kila, sa malumalumu, o ni sa vakaio oti vei Jisu, sa mai batabata, sa mai cavuka na kemu isema vata kei Jisu ena veika eso e yaco tiko ena noda bula. Ni laga na sere qo, oqo na iotioti ni kaci. Ena lako tiko vei keda ni bera ni da veimasulaki, bera tiko ni da suka ena siga edaidai. Au kaya io, io, Turaga, meu veisau. Au kaya io, au kaya io, io, gadreva meu veisau. marau o lomalagi ni dua na yalo e lesu vua na Kalou. Da vakasausautaki ira na wekada era sa tu ena matada na siga vinaka nikua. Matai ni masu vei kemuni o ni qai lako tiko mai vakadua mo ni mai solia na nomuni bula vei Jisu ena siga nikua. Vakadinadinataka ga na nomu ivalavala ca. Vakavinavinakataki Jisu ni sa mai mate oti ena vukumu. Qai veivutuni, dolava na yalomu, sureti koya ena siga nikua. Na vosa ni Kalou e sega ni cala, e dina. Dua na tamata, koya ni sa tukituki o Jisu, e dolava na katuba, ena curu vakaidina mai na Turaga, mo drau mai veitokani, me tekivu sara ga na siga nidai. Vei keda na lewe ni lotu, ke rawa ni da vakamurimuri au mada ga oqo, me da vukei ira kina o ira se qai solia tiko vakadua na nodra bula na siga nikua. Turaga Jisu, vinaka vakalevu na nomuni veivakararamataki. Au sa lako mai nikua. Au kila ni dua ga na sala ki na tawamudu vata kei kemuni, o Jisu duadua ga. Nikua au sa veivutuni, au sa vakanadakui vuravura, au sa dolava na katuba ni yaloqu. Au sa sureti kemuni mo ni curu mai, mo ni mai noqu Turaga ka noqu iVakabula. Au sa na vakaturagataki kemuni nikua, ni mataka, kei na veisiga kece ga ni noqu bula. Da vakasausautaka na Kalou. Vei kemuni kece o ni kila sa malumalumu na nomuni bula, ni vakacalakataka na nomuni veiwekani vata kei Jisu, oqo na masu, rawa ni mai vakavoutaki tale kina na nomu bula mai na ivalavala eso koya da sa vakacalai kina, da sa mai rawai kina. Kerea ke rawa ni da cavuta taucoko na masu oqo. Turaga Jisu, au sa lako mai vei kemuni. Au vakadinadinataka niu sa vakacalakataka na noqu bula ni veiwekani vata kei kemuni. Au sa veivutuni, au sa lesu mai vei kemuni. Au sa siro sobu tale e ra ni sa mai dabe tale ena idabedabe ni veiliutaki ena noqu bula. Ni buli au me vakataka e dua na tamata o ni vinakata. Vakasausau vua na Kalou. Vei kemuni o ni lako mai, ko na tauvimate, ko na veimataqali leqa tale eso ena siga nikua, oqo na nomuni masu. Vei kemuni na tauvimate, rawa ni yaco kina na veisereki ena siga nidai. Baleta na leqa taucoko ga e okati tiko na iVola Tabu me dua na mate. Vakamurimuri au ena masu oqo. Turaga Jisu, au sa lako mai vei kemuni. Au vakila na mavoa, na druka, na mamaca ena veiyasa ni noqu bula. Na iwase e tolu ni noqu bula. Na yaloqu, na lomaqu, kei na yagoqu. Nikua, au sa lako mai vei kemuni. Au sa ciqoma na nomuni vosa. Kau sa vakatusa na Aisea 53, na tikina e 5, matai ni Pita 2, na tikina e 24, ni we ni kemuni kuita, au sa vakabulai kina, au sa sereki kina, au sa vakaukauwataki kina, au sa vagalalataki kina, sa vakamavotaki kina na mawe ni mavoa taucoko ena yaloqu, ena lomaqu, kei na yagoqu, mai na buradelaqu, yaco sara ki na bukubuku ni yavaqu, ena noqu vuvale, vei ira na wekaqu. Au sa ciqoma na bula, na veisereki kei na veivakalougatataki ni siga daidai kei na veisiga ni mataka. Ni vukei au, Turaga, meu sa bula vakadodonu, meu sa vakavulici au ena lako vakadodonu, meu vakavulici au tale ga ena bula savasava o ni kilai tani kina na Kalou. Ni ko ni sa Kalou savasava, meu savasava vaka tale ga kina. Au sa ciqoma na bula, au sa ciqoma na vakacegu, na vutuniyau, na kaukauwa, na qaqa, na bulabula vinaka, na siga nikua kei na veisiga kece ga ni noqu bula. Vakasausau sara vua na Kalou na siga daidai. Aleluya. Laveta mada ga na ligamu imatau, na ligamu imawi, vakadavora ena sereseremu na vanua e tiko kina na uto ni nomu bula. Turaga, keimami sa lako mai nikua me keimami sa mai laveta na liga i keimami, sa ivakadinadina na Kalou ni neimami sa soro vei kemuni ena siga nikua. Ka taucoko ni vosa kina vei keimami, keimami mai vakatakilakilataki keimami ga ni keimami sa vakaio vei kemuni. Vinaka vakalevu sara na Kalou, ni ra na suka na luvemuni ena siga edaidai, era na suka vata kei na nomuni vakacegu na neimami Kalou. Na vakacegu, Turaga, koya e sega ni solia rawa vuravura. Na vakacegu koya e tu duadua ga vei kemuni. Me sa mai tiko tawana, serauna, maroroya na neimami bula ena siga nikua, ni mataka kei na veisiga kece ga ni neimami bula, ni kila ni se vo. Mami kerea Turaga me kakua, me kakua, io, me kakua sara ga ni mudu. Emeni, emeni. Okay, vei kemuni ga o ni qai kila, o ni qai solia vakadua na nomuni bula ena siga nikua, ni qai vakatakilakilataki kemuni ga, e rawa ni o ni lako mai na yasaqu i mawi qo, tara ga e 2 na miniti, eratou tiko qo na dauniveiqaravi, me rawa ni ra vukei kemuni, vata kei kemuni tale ga o ni kila ni vakacalakataki na nomuni bula ni veiwekani vata kei na Turaga. Au kaya io.